ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui shaˍ ma leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 1 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 1 maˬ. Hk'e te leh, awˉ lawˉ teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve, bon lawˬ ve, shu awˬ pon bon lawˬ ve leh chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon te-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ liꞈ Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ awˇ dawˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ taˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a henˇ taˍ peuˬ, g'a henˇ yuˬ taˍ peuˬ, g'a na taˍ peuˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu taw, a muiˬ chiˇ mvuh hkawˇ te leh awˬ hk'e g'aw hk'awꞈ daꞈ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn maˍ tuˬ ve le k'oˆ ve chi shiˍ a tuˬ yoˬ hehˉ aˬ lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, maˇ veuꞈ deh leh maˇ hpehꞈ-oˬ leh maˇ cuˇ leh maˇ hpehꞈ-oˬ ve awˬ lawn teˇ lawn, awˬ hkuiˉ peuˍ liꞈ aꞈ te leh oˇ awˬ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, maˇ te leh maˇ hpehꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a cuˇ chehˇ ve awˬ caˆ maˇ cheˆ g'a yuˬ k'ai chehˇ ve chaw bon lawˬ ve hpehꞈ ve. Hk'e k'o, bon lawˬ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ a ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma k'oˆ le k'o, G'uiˬsha geh lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ tawn teˇ tawn G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ-e leh, nyi ma hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ piˇ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e g'a ve. Awˇ tawn teˇ tawn hk'e G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve, a sheh htaˇ bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ. Awˬ nu teˇ tawn hk'e nyi ma nehˬ leh taˍ leh ha k'aˉ laˇ tuˬ law chehˇ ve k'oˆ ve law tcuhˉ kuiˬ chi. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ lehˬ awˬ chawˇ te daꞈ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo awˬ chawˇ te daꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e g'a ve ceˇ bon lawˬ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh. Hk'e k'o, Liꞈ hpu teˇ k'oˆ lonˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve awˬ lawn chi laiˉ ti laiˉ kaꞈ laiˉ taw, Liꞈ hpu teˇ taw peuˬ teˇ taw awˬ hk'aw lo cawˬ ve law le cawˬ ve. Hk'e k'o, chaw yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve taˇ law teˇ hpaˍ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve law k'oˆ ve chi, g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, maˇ shuˍ daꞈ ve dawˇ law kuiˬ laiˉ ceuˬ te leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn aꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ le, teˇ law teˇ law aꞈ hk'a biˇ hk'a biˇ maˇ k'oˆ maˍ laˇ g'a htawˇ, Liꞈ hpu taw htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve dawˬ Haˍnaˆ lehˬ, Haˍnaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ lawn. Eˇlaˍkaˍnaˆ leh Haˍnaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, Peˍniˇnaˆ leh Haˍnaˆ. Peˍniˇnaˆ geh lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve a pa a miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Shiˉloꞈ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve bon yehˬ lo ca tuˉ taˇ ve a lehˬ a k'a. Yaꞈ hk'aˇ, Haˍnaˆ geh lo G'uiˬsha lehˬ yaˇ hu tuˬ yaˇ paw tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Haˍnaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi lehˬ, Peˍniˇnaˆ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu bon yehˬ k'ai kaꞈ yawˇ k'ai maˇ gaˬ. Nyi ma maˇ ha lehˬ. Chi pa taw leh Haˍnaˆ lehˬ dawˇ haˍ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh hawˍ ve k'oˆ ve law le. Awˬ taw ehˉ 15 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ chehˇ ve k'oˆ ve, paw hkuˇ Eˇliˆ na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o, awˉ lawˉ peu te lawˬ yaˇ miˇ ma, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve hawˍ chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ tawˆ leh bon lawˬ chehˇ ve taˇ law teˇ maˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ shu le k'o k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpfuhˆ ve, G'uiˬsha hpfuhˆ ve pa taw, G'uiˬsha te yaꞈ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ pon maˇ k'oˆ, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon Saˍmo-eˍlaˆ chi maˍ piˇ shawˉ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Miˇsaˍpaˍ venˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh teˇ hpaˍ kuˬ hpawnˬ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'e, lehˬ bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon Saˍmo-eˍlaˆ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Piˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ leh awˬ hk'e maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ taˆ la chehˇ ve, Miˇsaˍpaˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ca bawˆ la ve k'oˆ ve g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh teˇ hpaˍ Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui ve ponˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ k'oˆ ve, Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, yawˬ ehˉ teˇ hkeh tiˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˬ ehˉ teˇ hkeh cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Piˇliˇtiˆ chaw ceuˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ chi bon lawˬ piˇ ve k'oˆ law. Lehˬ chi lehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve law. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ leh shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw a shu le k'oˆ k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ lonˉ G'uiˬsha chi jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ awˬ tan yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ G'uiˬsha chi zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw piˇ ve, Ngaˬ geh lo teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ tuˬ awˬ pon, lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ geh lo teˇ ceuˬ ceuˬ bon lawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ka naˆ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ a shaꞈ kaꞈ i jaˇ sheˍ, mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ uˉ peunˍ g'a sheˍ ve htawˇ, nawˬ lehˬ ngaˬ pa awˬ tan jawˇmawˇ te tcuh laˇ ve yoˬ. Ka naˆ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw leh g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ jaˇ ve nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ g'a tuˬ leh, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ peꞈ laˇ-oˬ k'oˆ leh, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ chi bon lawˬ ve k'oˆ law. G'uiˬsha chi nyi ma cawˇ jaˇ ve Sawˉlaꞈmonˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve chi, lawˬ k'ai hkawˉ k'ai taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi, 1 Jawˇmawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ law. Awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 18 awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ. A shu le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ leh Baˍlaˆ ve prophet teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo kuˬ hpawnˬ-a leh hk'e, jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ chi, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'aˬ ve teˇ G'uiˬsha chi a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha le k'oˆ ve chi, teˇ geh kuˬ hpawnˬ-a leh awˬ hk'e yawˇ hui teˇ hpaˍ chi oˇ kaˬ lo tiꞈ daꞈ ve k'oˆ ve le. Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Baˍlaˆ ve prophet awˬ ha hpaˇ chi awˬ hk'e a ma te k'o, yawˇ hui gu kuiˬ gu cawˇ ve, tuˉ tanˇ kuiˬ tuˉ tanˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'aw jaw te-a leh awˬ hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo tuˉ tanˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ tuˉ tanˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui dawˇ law taˍ ve yawˇ hui ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Baˍlaˆ g'uiˬsha chi awˬ yanˇ gaˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ le, paˆ k'ai taˍ ve, luˬ k'ai taˍ ve, k'aw jaw-a k'awꞈ gu-a leh awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon k'aw jaw k'awꞈ te ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ ehˉ 36 te 37 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma k'oˆ leh bon lawˬ le. Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te tcuh gaˇ ve kanˉ hk'aw lo kanˉ hk'a shuˍ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi hpeuꞈ maw laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˍ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui chi bon lawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha kaꞈ a ma te le, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve pa taw leh, aˉ miˬ ce la ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon gu teh taˍ ve k'aw jaw hk'oˆ lo ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ toꞈ baˬ tcuh ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˍ htaˇ Baˍlaˆ g'uiˬsha lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve g'uiˬsha, Baˍlaˆ g'uiˬsha lehˬ ga laˇ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve yonˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh prophet teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi te maˍ piˇ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Eˇliˇyaꞈ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ leh, awˬ tehˬ tehˬ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ htoꞈ ma k'oˆ le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu-a taˍ mehˍ, na-e la tuˬ maˇ heˆ, nawˬ g'a suh tuˬ ve mehˍ hk'a dehꞈ gu-a taˍ mehˍ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ teˇ caˉ G'uiˬsha chi tawˇ yaw piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e g'oꞈ pa hpawˇ lo hpfuhˆ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ. Nawˬ te tcuh gaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te taˉ peuˬ ve htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˬ k'oˆ leh bon lawˬ ve ceˇ. A shu le k'oˆ k'o, le jawˇmawˇ lonˉ Heˍsaˍkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve pa taw leh teˇ pawˆ tiˉ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ caˇ piˇ ve k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ te ve G'uiˬsha chi jawˇmawˇ lonˉ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve pa taw leh awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ-oˬ. Awˬ nu ve teˇ g'aˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo nyi Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ awˬ co-e htaˇ, shu mvuhˇ shu miˬ lo g'a k'ai ve Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ le, shu yuˬ k'ai ve, shu shiˍ k'ai ve g'a kaˬ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ pon haˍ kuiˬ lo g'a hpuˇ ve, haˍ kuiˬ nyiˇ maˬ. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ chi awˬ hk'e, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 10 g'uˇ suhˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ chi aˬ ma le k'oˆ k'o, shaˉ hoꞈ te teh taˍ ve le. Shaˉ hoꞈ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peu ve yoˬ k'o, maˇ peu ve chaw k'o a miˍ bvuhˬ hpu awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ k'o, chi ve htaꞈ te-aw laˇ k'oˆ k'o, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ maˇ te le, oˉ k'oˍ maˇ peu k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ ma le k'oˆ k'o hk'e, jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peu ve yoˬ. Yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ yawˇ htaꞈ g'a cuˇ ve yoˬ k'oˆ ve te. Awˬ yanˇ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi maˇ te. Oˉ k'oˍ maˇ peu. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha ceh tiˉ oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ ve. Chi pa taw Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lo laꞈ caˬ shiˉ hkawꞈ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ baˬ keu piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve nyi ma, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ yanˇ le le a shaꞈ teꞈ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'a ve, a ciˉ kaꞈ maˇ kawˆ maˇ hkiˉ. Te jaw muiˬ jaw ve hk'e le teˇ nyi le le, te jaw muiˬ jaw ve hk'e Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo mehˆ hpfuhˇ mawˬ a leh awˬ hk'e a ma te le k'oˆ k'o, mehˆ hpfuhˇ hpfuhˆ taˍ leh teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve chaw Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Chaw hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve Daˍyeˍlaˆ ve bon lawˬ kuiˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ chi aˬ ma le k'oˆ k'o, Yoˇnaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ. Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi Yoˇnaˆ k'ai tcuh ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ tcuh ve, G'uiˬsha ve k'ai tcuh ve teˇ hpawˇ lo maˇ k'ai, Yoˇnaˆ chi hk'aˬ k'ai le. Yawˇ k'ai gaˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon haw lo k'oˍ awˬ hk'aw lo ciˇ leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ baˇ lonˉ taˆ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ dawˇ hehˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hpawˇ hk'aw lo ciˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw leh awˬ hk'e, le, yawˇ hui teˇ hpaˍ le, Yoˇnaˆ htaꞈ chiˇ taˆ leh awˬ hk'e, le, G'uiˬsha hpawˇ ve chi laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma gu a le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ hk'aw lo ngaˇ lonˉ teˇ hkeh htaꞈ gu a ve k'oˆ ve. Ngaˇ lonˉ chi laˬ leh teˇ pawˆ tiˉ Yoˇnaˆ htaꞈ hehˆ dawˬ piˇ ve. Yoˇnaˆ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw leh, ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo shehˆ nyi shehˆ haˉ htoꞈ ma g'a hpuˇ le k'oˆ k'o, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ gaˬ la-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, nawˬ tcuh kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai ve pa taw leh k'oˆ leh, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve hk'e le G'uiˬsha geh lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, Yoˇnaˆ lehˬ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ leh bon lawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha chi ngaˇ g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve Yoˇnaˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ-aw law. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi ngaˇ lonˉ htaꞈ laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo ca hpiꞈ baˬ tcuh ve yoˬ. Yoˇnaˆ chi a shaꞈ g'a ponˬ leh, G'uiˬsha tcuh piˇ ve hk'aw lo kanˉ k'awꞈ te k'ai ve k'oˆ ve, ngeh chaw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ chi aˬ ma le, hiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ shuˍ le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26 awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui heˆ taˍ-oˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26, ka naˉ 36 te leh 39 awˬ hk'aw lo ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shiˍ k'ai ve leh Geˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw lo htawnˍ ca te le k'oˆ k'o, awˬ taw ehˉ 39 awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ sheˬ leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve ceˇ. Htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai hpehꞈ ve k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ cawˬ ve hk'e maˇ heˆ, nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'e hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ, hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh hk'e, miˬ chaˇ hk'oˆ lo bon leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le G'uiˬsha geh lo bon lawˬ taˍ ve law. Le chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ paˇ taˍ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi a shu le k'oˆ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve, shaˍ piˇ ve, maˍ piˇ shawˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaw chehˇ ve teˇ hkawˇ chi a ma le k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve law. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˆ maˇ chiˆ leh bon lawˬ chehˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi yehˇ ve k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ cawˬ maˇ jaˇ shiˍ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi k'o, yawˇ hui bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha meh maˇ na yuˬ ve, maˇ kaˇ pawehˇ te ve, maˇ shiˍ pawehˇ te piˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Hk'aˬ kaˬ lo chehˇ leh hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo bon lawˬ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Yaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ e Haˍnaˆ G'uiˬsha chi awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, maꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh lo gaˬ pa taw, G'uiˬsha chi teˇ pawˆ tiˉ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh teˇ pawˆ tiˉ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ piˇ lawˬ ve k'o, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ maˇ le, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ lawˬ ve cuˇ yiˍ chi lawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'e, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ ve awˬ co-e htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha lehˬ Baˍlaˆ g'uiˬsha aꞈ kehˉ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha chi teˇ pawˆ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo tiˉ Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ lawn aꞈ te leh hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ taˍ ve k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ-aw. Awˬ nu teˇ maˬ nyi Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ naˬ jaˇ hk'aˇ chehˇ ve suh la paˇ neˇ ve yoˬ. K'awꞈ suh k'oˆ leh deˇ pfuhˍ piˇ ve, k'awꞈ suh loˍ gu taˍ k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e g'aˇ ce hpawˇ lo chehˇ a cawˇ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A ciˉ dawˇ nawˇ la k'oˆ ve bon lawˬ ve, G'uiˬsha chi Heˍsaˍkiˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ g'a kaˇ ve pa taw leh, 10 hk'awꞈ hpaˇ hk'e a shaꞈ k'awꞈ caˇ piˇ ve k'oˆ ve, kaˇ awˬ lawn G'uiˬsha chi leh laˇ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi yawˇ te jaw mawˬ jaw ve k'oˆ ve, teˇ pawˆ te a teˇ pawˆ hpehˇ k'ai a k'oˆ ve bon lawˬ ve awˬ caˇ maˇ heˆ. Caˇ htaꞈ caˇ te jaw te meuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha geh lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpfuhˇ leh bon lawˬ ve Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi le Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ viˇ hpehˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Yoˇnaˆ kaꞈ oˇ hk'e law, ngaˬ hui peˬ hk'aw chehˇ leh bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha kaˇ awˬ lawn vaˬ. Teˇ pawˆ tiˉ shehˆ nyi shehˆ haˉ awˬ hk'aw lo liꞈ lawˇ-e te leh chehˇ a ve hpehꞈ bawˬ nyuˬ hk'aˇ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha chi pehˬ shaˉ lo ca hpeꞈ baˬ tcuh piˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ taˍ ve Yoˇnaˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Mehˆ g'uiˬ tawˆ leh le G'uiˬsha geh lo lawˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ law nyiˇ law nyiˇ taˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ taˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ shuˍ daꞈ. Dawˇ law kuiˬ laiˉ ceuˬ a te leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e k'awꞈ nyi sheˍ. Ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ te leh k'oˆ bon lawˬ tcuhˉ a shiˍ ve law laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ a shu yawˇ yoˬ hk'aˇ cuˇ leh bon lawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Hpaˍ shaˍ lonˉ awˬ maˍ te leh awˬ hk'e, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ, a shu yawˇ G'uiˬsha yawˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui ve nyi ma maˇ sha ve, nyi ma hk'aˇ chehˇ ve, nyi ma hpehꞈ bawˬ ve awˬ yanˇ, nyi ma maˇ ha lehˬ ve awˬ yanˇ hk'e le, dawˇ maˇ tawˆ leh haˍ kuiˬ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui ve g'aˇ yeˬ kuiˬ chi bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hehnˇ jaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui pfuhˇ taˆ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ a laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˬ gawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve ho a laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ k'o, yaꞈ sheh htaˇ chaw lonˉ chi teˇ hpaˍ bon lawˬ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha a kaˇ pawehˇ te a laˇ tuˬ yaˇ laˇ le. Yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ teˇ hpaˍ hpaˍ ma te k'o, g'uˇ suhˍ lo shawˉ pawˍ k'o yaꞈ k'aw tawˆ e tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve, shawˉ pawˍ k'o te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ maˬ cawˬ ve pa taw leh bon lawˬ ve, shawˉ pawˍ k'o g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve pa taw leh, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ g'a tiꞈ daꞈ ve, naꞈ uˉ g'a tiꞈ daꞈ tuˬ ve pa taw leh bon lawˬ ve, maˇ ponˬ g'a law. maˇ te sheˍ htaˇ G'uiˬsha g'aˇ va leh chehˇ a ve k'oˆ ve, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ nu teˇ maˬ suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo gaˬ htawˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o, nyi ma maˇ ha lehˬ ve le. Nyi ma hk'aw lo k'aˉ ve awˬ ceuˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ la k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'o zuhꞈ maˇ meh ve, naˬ gawˬ ve maˇ k'oˆ, shoꞈ shaˍ peuˬ taˆ ve ပြဿနာ teˇ hpaˍ pa haˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ maˇ zuhꞈ mehˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le? Bon lawˬ ve lehˬ, bon g'a lawˬ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma a naˍ pfuhˇ a le k'oˆ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ law lehˬ, a naˍ pfuhˇ a ve deˇ deˇ yoˬ. Suh k'ai ve chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ g'aˇ ve chi awˬ hk'e, naˬ gawˬ ve pa taw leh suh ve teˇ tiˉ yoˬ. Lehˬ, shehˍ kehˬ htiꞈ daꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ pfuhˇ dawˆ ve pa taw leh suh ve awˬ leuˉ k'o, naˬ ve gawˬ ve a pa taw leh suh ve teˇ deˇ yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve maˇ hkehˇ la, cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ hawˇ a leh hk'e, naˆ tsuhˇ gu ve teuꞈ a oˬ. Hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ tiˉ cawˬ le awˬ leh meuˇ k'o, bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yoˬ. K'oˆ ve chi, hkawꞈ ma teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ aˬ htoꞈ ma te le k'o, neˇ g'aꞈ k'oˍ ve le. Maˇ daꞈ maˇ na ve cawˬ ve k'oˆ ve hk'e k'o, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve pa taw leh, k'oˆ ve, maˇ chehˇ sha puiˉ ve k'oˆ ve gaˬ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma te tuˬ tiˉ le le. Bon lawˬ ve tiˉ te tuˬ lawˬ k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ a. Suhˍ ma teˇ maˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi teˇ g'aˇ g'a mehˍ hpehꞈ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu te tuˬ teˇ chiˉ maˇ loˍ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ leh G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le. Hiˉ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve, yehˬ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e le, oˇ shu awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aw lo g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aw lo g'a hkanˍ caˉ chehˇ ve taˇ law teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo hteˇ naꞈ uˉ te leh caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te chehˇ ve awˬ lawn awˬ taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve shaˉ caˆ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu co-e aꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi aꞈ te leh maˇ suh sheˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le awˬ caˇ ve, teˇ nyi le le iˉ kaˆ dawˬ ve, caˇ tuˬ caˇ ve, maˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ, maˇ dawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve, a laˬ, te kuiˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Kanˉ chi teˇ ceuˬ chi awˬ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Le naˍ taweh taˇ dawˇ le. Pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi htawnˍ ma hpehꞈ puiˉ le k'o, teˇ pawˆ pawˆ le, bon lawˬ cawˇ ve shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ shiˍ htawˇ bawˬ jaˇ le, bawˬ jaˇ. Shu aꞈ tiˉ cuˇ ve, oˇ saˍ laꞈ tiˉ cuˇ ve a laˬ bon lawˬ aꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hteˇ lehˬ G'uiˬsha aꞈ lo ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ ve k'o, ngaˬ te laˇ tuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hteˇ lehˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh bon lawˬ htaˇ htaˇ leh bawˬ jaˇ law chaw yaˇ chi. Bon lawˬ ve chi bawˬ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, bon lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Hk'awꞈ nawˉ htaˇ lawˬ a, a nyi haˉ htaˇ lawˬ a ve hk'e yoˬ meh G'uiˬsha k'oˆ ve leh ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ g'a kaˇ taˇ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve yoˬ naˉ ne, yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e bon lawˬ cawˇ ve shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ kanˉ tiˉ awˬ lawn te ve, kanˉ tiˉ uˉ saˇ piˇ ve, chi pa taw leh bon lawˬ cawˇ ve chi awˬ hk'e oˇ kanˉ tiˉ awˬ lawn te leh weh heuˆ chehˇ pa taw leh leuˇ ve, G'uiˬsha leuˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e a yiˉ pawˍ le a laˬ, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ leh, po htawˇ G'uiˬsha awˬ ga laˇ-oˬ meh, nawˬ maˇ ga laˇ k'oˆ leh nyi maˇ hpehꞈ-oˬ meh. Lehˬ hk'a cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha maˇ heˆ laˇ, zuhꞈ mvuhˇ maˇ hk'a zuhꞈ mvuhˇ maˇ jaw k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ heˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh kuˬ chiˇ-oˬ leh, oˇ teˇ hkeh G'uiˬsha gaˆ jaˇ ve ceˇ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ cawˇ ve, G'uiˬsha geh lo awˬ caˆ maˇ cheˆ te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, lehˬ bawˬ ve chaw, leuˇ ve chaw, hk'awꞈ nawˉ htaˇ te-a k'oˆ ve chaw, lehˬ kanˉ tiˉ awˬ hkuiˉ peuˍ te ve leh awˬ hk'e G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh awˬ hpfuhˇ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ leh naˍ, Le, chi pa taw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ aˉ nyiˇ law ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'aˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'a tuˬ k'oˆ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ. Ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ nyi chehˇ a ve, maˇ lawˬ shehˍ maˇ hkawˇ shehˍ kaꞈ yawˇ shiˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo teˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ caˇ maˇ cheˆ k'awꞈ yuˬ k'ai cawˇ ve chi bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ na yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ la k'o, htaꞈ te le, bon lawˬ a, bon lawˬ a k'oˆ ve, teˇ hk'awꞈ ma cuˇ caˇ laˬ ve teˇ maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ k'oˆ ve a laˇ. Meˇ hkoˇ maˇ g'a sheˍ htaˇ bon lawˬ a. Liꞈ k'awꞈ hpeꞈ peuˬ ve law k'o kaꞈ maˇ te k'oˆ, bon k'awꞈ lawˬ a sheˍ k'oˆ ve chi a k'oˆ ve, liꞈ hpeꞈ peuˬ kaꞈ teˇ pawˆ saˍ miˇ bawehˇ awˬ suhˍ awˬ meh k'awꞈ tawˆ tuˬ awˬ pon kaꞈ nyi ma viˆ jaˇ ve pa taw leh bon k'awꞈ lawˬ a sheˍ k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi, teˇ nyi le le G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ liꞈ na laˇ chehˇ ve hk'e, saˍ miˇ bawehˇ na laˇ chehˇ ve le. Teˇ taw peuˬ teˇ taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hpu g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn tanˇ a tuˉ e cawˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh saˍ miˇ bawehˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ na laˇ chehˇ ve, haˍ kuiˬ cawˬ ve hk'e le, sha kuiˬ kaꞈ cawˬ ve, k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ hpeuꞈ baˬ g'a ve, ngaˬ hui maˇ hpeꞈ g'a ve, ngaˬ hui maˇ k'oˆ pawˍ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo nyi chehˇ ve G'uiˬsha, ha k'aˉ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ vuiˬ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha na laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha chaꞈ nyi leh tehˆ nyi laˇ chehˇ ve liꞈ na kuiˬ hk'e shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ g'aw k'ai taˍ ve 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, le tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o k'o, le G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon Tiˆmoˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ maˍ piˇ shawˉ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ ve awˬ co-e awˬ caˇ awˬ hk'aw lo le maˍ hpfuhˆ ve naˉ, yonˍ hk'aˇ maˍ hpfuhˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh hteˇ ve cawˇ ve ngaweh ngaweh te leh maˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn te leh Liꞈ hpu peꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'awˬ keu leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'awˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ kuiˬ te piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ paˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e le, a shu yawˇ awˬ to pon tiˉ ca ve, shu awˬ pon maˇ ca. Yaꞈ pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi Tiˆmoˉseˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˉ ve bon lawˬ ve cawˬ ve hk'e le, shu awˬ pon kaꞈ nawˬ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ. Chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ te ve hk'e le, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ te tuˬ awˬ pon bon lawˬ k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ le Tiˆmoˉseˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ bon lawˬ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ pon, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon te k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon lawˬ ve hk'e le, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ bon g'a lawˬ piˇ ve, daꞈ ve taˇ heꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'oˆ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi maˍ piˇ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo, aˬ ma k'oˆ le, chaw teˇ g'aˇ naˬ ve gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw oˇ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve chaw mawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kuˬ leh, naˬ ve chaw naˬ oˇ ve htaꞈ naˍ manˇ shehˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ ce. Tcuh yaˇ Yaˍkoˆ k'oˆ ve, chi kaˬ lo kaꞈ bon lawˬ piˇ k'oˆ ve law. Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e htaˇ le, yaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hpawˇ lo te yaꞈ taˍ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ lawˬ hpehˇ ve k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'aˉ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo pfuhˇ tiꞈ taˍ ve le, awˬ vuiˬ hawˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha ve hkui paˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ hpehˇ k'ai leh, G'uiˬsha ha k'aˉ la tuˬ, g'a ga hpfuhˇ taˇ la tuˬ awˬ pon chi bon lawˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e hk'a gaˬ bon lawˬ ve chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ chi pa taw leh, lehˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ te g'a-o ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ tawˆ-o ve awˬ ceuˬ, coˇ caˇ g'a ve awˬ ceuˬ coˇ caˇ nyi ve yoˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te g'a-o ve, a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ tawˆ-o ve teˇ ceuˬ, aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh hto piˇ-a. Teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ le, hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ leh awˬ hk'e, te tuˬ cawˬ ve teˇ g'aˇ te peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, te maˇ g'a ve chi awˬ leuˉ k'o te maˇ g'a ve dawˇ maˇ tawˆ ve, nyi ma shiˍ chi peu-eˬ ve a laˇ, nyi ma chi peu-eˬ ve, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh hto piˇ-a. Nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a pfuhˇ taˆ taˍ le, yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ chehˇ g'a pfuhˇ taˆ taˍ le k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ taˍ lawˬ. G'uiˬsha lehˬ taˇ laˬ, shoꞈ sha hpehꞈ bawˬ-a k'oˆ ve aꞈ kehˉ lehˬ, bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 33, ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ k'oˆ ve, kuˬ k'oˆ ve awˬ hk'e ngaˬ hui hto piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chiˇ aꞈ piˇ ve, g'a hto piˇ ve, G'uiˬsha awˬ ga laˇ-oˬ, nawˬ maˇ ga k'o maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve, te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ga te laˇ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha ve awˬ meh aꞈ ngaˬ hui kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ tuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi le ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve laꞈ caˉ lawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le veuꞈ deh leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh hto piˇ-a. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo pfuhˇ taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ vuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htawnˍ ma pa taw hpehꞈ tawˆ la le k'o k'o, chi teˇ hkui 21 ha hk'awꞈ cawˬ paˇ jeˬ a nyi co hk'a gaˬ awˬ vuiˬ, yehˬ k'a 10 yehˬ cawˬ k'o, a laˬ hk'e k'awˇ yehˬ chi awˬ hk'e awˬ vuiˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ taˆ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ vuiˬ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ law. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ law te leh nyi ma g'a haˍ g'awˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ kaˬ lo hpehꞈ chehˇ ve, na maˇ g'a daꞈ ve, na g'a daꞈ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve, a shu teˇ g'aˇ ca te yaꞈ ve pa taw leh naˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ hk'e hk'e le te g'awˬ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ law. Kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma kanˉ te kaꞈ chi a siˍ maˇ piˍ ve hk'e le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ pa taw leh teˇ law peuˬ teˇ law awˬ vuiˬ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, g'oˬ htawˇ g'oˬ po ပြဿနာ teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve G'uiˬsha ehˉ laˇ. Lehˬ, 68 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ga pfuhˇ taˆ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ vuiˬ chi ve htaꞈ g'a ga hkanˍ yuˬ laˇ tuˬ ve, g'a ga pfuhˇ taˆ laˇ chehˇ ve, g'a ga lawˬ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ bon lawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, shehˆ law teˇ law lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ beuˬ lonˉ a naˍ lonˉ coronavirus awˬ lawn te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve maˇ hpuˇ gaˇ-oˬ, maˇ hpehꞈ gaˇ-oˬ k'oˆ ve hk'aˇ paˍ hk'a biˇ cawˬ ve, hk'aˬ maw maw chi ve chi g'a yuˬ k'ai tuˬ leh le, shawˉ pawˍ k'o shawˉ teˇ ha pa k'o 10 ha pa lehˬ, December ha pa k'o teˇ hk'awꞈ biˇ la law coronavirus yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo caw toˇ chehˇ ve, hk'aˬ maw maw awˬ yanˇ yuˬ zuhˬ laˇ tuˬ sheˍ ve leh awˬ pfuhˇ ma ehˉ chi chi hiˉ nehˇ te leh mehˆ shiˍ maˇ nyi mawˬ g'a ve le. Yaꞈ nyi chi hk'e le g'a hpuˇ ve hk'e le g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ hk'aˬ taw taw a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ sheˍ le. Lehˬ yaꞈ nyi suh k'ai chehˇ ve, lehˬ soˍ soˆ naˍ a naˍ hk'e ve a laˇ, cehˇ nyaˍ chaw soˆ hk'e ve, awˬ hk'aw lo awˬ tsuhˇ hpawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ pa taw leh shaˉ g'awˬ caˇ te leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ pehˉ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve, tawˆ cheˆ maˇ g'a-o ve, hk'aˬ maw maw g'a yuˬ k'ai tuˬ leh chi ve, lehˬ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, g'a hkanˍ chehˇ ve a naˍ a gawˬ chi ve teˇ geh teˇ geh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi lo g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma a naˍ teˇ hpaˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hpfuhˇ k'oˍ naˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ taˆ ve, awˬ suhˍ mvuh ve, teˇ hpaˍ hpaˍ tzuhˇ chaw ve, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ te k'o nyi ma shiˍ a naˍ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ te leh k'oˆ k'o, awˬ caˆ naˍ ve, hkui tcuhˉ kuˬ naˍ ve, awˬ g'awˇ naˍ ve htaꞈ taˍ leh oˉ k'oˍ te leh hkui sheh hk'a gaˬ chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi coronavirus hk'e yoˬ. Maˇ mehˉ g'a-o ve cawˬ k'ai tuˬ ve maˇ suh ceh ceh. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ yeˬ kuiˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, 99 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ awˬ taw ehˉ 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, dawˇ haˍ ve leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ nyi le le g'a pfuhˇ taˆ chehˇ htaˇ, dawˇ sha tcuh laˇ ve, ha lehˬ tcuh laˇ ve, ponˬ laˇ g'a ve chi hk'e G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. Dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, maˇ taˆ gaˇ ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ sha tcuh laˇ leh ponˬ k'ai g'a ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ chi G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve, chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui maˇ shiˍ pawehˇ maˇ kaˇ pawehˇ te leh maˇ g'aw leh awˬ g'aˇ maˇ yuˬ k'o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw hk'aˇ chehˇ ve tiˉ te chehˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi bon lawˬ hkawˇ maˇ nawˇ ve aꞈ kehˉ le, a shu yawˇ ve a naˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, awˬ vuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tuˬ keu leh, awˬ leh meuˇ a shaꞈ leh puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ g'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ leh, bon lawˬ ve chi kaꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ e teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw yaˇ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ, chaw yaˇ geh lo cawˬ ve hpu shi, chaw yaˇ geh lo cawˬ ve chaw awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, chaw yaˇ geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, cawˬ maˇ ve aꞈ kehˉ k'o cawˬ maˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve hk'e le, cawˬ maˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve hpu shi, a shu yawˇ ve awˬ to, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ aꞈ g'aˇ va chehˇ ve, nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha leuˇ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ vuiˇ, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve, yaꞈ k'aw mehˉ k'ai chehˇ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve law. Pa taw G'uiˬsha chi teˇ tiˇ a teˇ chi pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve le, awˬ tawˍ ehˉ hiˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ. Daꞈ leuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ daꞈ leuˇ ve yoˬ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ va ve kehˉ, G'uiˬsha g'aˇ peu ve, g'aˇ yuˬ ve, g'aˇ yeˬ ve, g'aˇ va ve teˇ ceuˬ leuˇ leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ daꞈ kuiˬ lo g'awˬ ce laˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, haˍ kuiˬ sha kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ mehˆ g'uiˬ tawˆ kuiˬ, hpui baˬ maˇ g'a ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a poˇ taˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, le prophet Yeˍraˍmiˆ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 32, ka naˉ ehˉ 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo ve G'uiˬsha. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ leh nyi chehˇ ve, k'aw jaw hk'oˆ lo nyi chehˇ ve, a laˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma loˍ ve k'oˆ ve yawˇ shiˍ ve, yawˇ te g'a ve, yawˇ ga laˇ g'a ve, yawˇ geh lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ve hk'e le, yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi, biˇ lawꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, le cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo awˬ lawn te leh, hpu shi awˬ lawn te leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Bvuhꞈ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hpehꞈ bawˬ ve k'oˆ ve chi maˇ ponˬ g'a ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le laiˉ yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Maˇ k'oˆ pawˍ laˇ g'a ve teˇ hpaˍ, pa taw leh hpehꞈ bawˬ ve aꞈ kehˉ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ hpaˍ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Ka tiꞈ maˇ yeˬ laˇ k'o, nyi ma g'a naˬ la ve yoˬ. Nyi ma g'a naˬ laˇ k'o, lehˬ mehˆ maˇ mawˬ e ve hk'e le, lehˬ awˬ leh meuˇ k'o teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ lo naˍ baꞈ shehˆ leh awˇ hk'e le, g'a hpfuhˆ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ oˇ hk'e ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Oˇ hk'e le ve yehˬ k'a htaꞈ a loˍ maˇ cawˬ ve hk'e le, yawˇ te ve yehˬ k'a htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ pyawˬ sha leh hti caˇ hti dawˬ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ceh teˇ heuˆ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo te leh hpehꞈ tawˆ la ve ka tiꞈ maˇ yeˬ ve teˇ ceuˬ law te leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ca hawehˬ heuˆ la leh, g'a vuiˇ daꞈ leh nyi ma g'a naˬ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ leh meuˇ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ haˍ jaˇ k'oˆ leh hk'anˇ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve pa taw, aˉ suh nyi htaˇ k'o, nyi ma g'a haꞈ g'aˇ ve k'o, chi teˇ hkui k'o G'uiˬsha ga laˇ ve k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve, ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh, shaˍ te shaˍ leh g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ ve ce. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ leh leuˉ leh shiˍ maˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ maˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shaˍ maˇ la ve, shaˍ haꞈ yuˬ ve, shaˍ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a ce loꞈ e taˍ. Awˬ nu teˇ maˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'e le, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˉ leh g'aw ve, leuˉ leh shiˍ la ve, leuˉ leh yonˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le awˬ yawˇ hk'a dehꞈ sheˍ taˍ ve hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh, awˬ yawˇ oˇ ve ngaˬ hui bon lawˬ leh shiˍ aˉ ve awˬ yawˇ oˇ ve chi awˬ yeˬ yeˬ la piˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve. Pa taw yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve te laˇ ve k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ teˇ law peuˬ teˇ law Liꞈ hpu hk'aw lo ve awˬ lawn hteꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha maˇ kaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Maˇ kaˇ pawehˇ te ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ heˆ. Maˇ shiˍ pawehˇ te ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ heˆ. Maˇ ga laˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ heˆ. Hk'a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ le chehˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ awˬ pon, chehˇ yeˬ tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ htawˆ chehˇ ve G'uiˬsha, yawˇ geh lo ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ chi taˍ leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ k'ai a piˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ tehꞈ leh, G'uiˬsha geh lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh ngaˬ hui yuˬ k'ai a veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu teˇ dawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.